Hello guys, welcome to my vlog. So, one दिन परे para rongni vlog khaijago. So, ang mia para phaika outlani. So, tini hingke kisi sar abad buti rok thumano tabuk kanai man tala ho yang klur abad bagan. So, para rok tam rok khai. Amor phunugan no. So, tei tam honai tini top actually to para phaiman to election bagai phaimani butinan bagai. Ne tabuk to tam honai para bu tini homo tong ker puja. So ker puja pur phunung ma naigena labaro butai thumbai tamro khai asungno norok na chujaka subscribe khai di ame para otong khotong ko rabat bagan ekdom nok ganao na se kosto tong ani kuno kosto ya ento jaga rok buinyang ni haya tamone hapong kusuma rok kai so hanbo gase kosto ngeta rabat butai rok thumani ekdom tamnai gan rok shooting khai nai thongnai pura town ni bagai buhang blai rok laijak pura nai chato khing tong mani ko nai wan so tak thum nai so mo yang village view om paran lama tabuk yang khaksa paikha te yang khaksa thumtai tongku ke homo kachin paran ni lama ngai manu rabat bagan bisingo nogrok dogrok ni fight choli jongkha finally task complete ngkha tini pura lengsoka ngai manu finally complete ini samung bat ang video sangam sumoni kaisa naji serana view pura so dot hayeng tong khanaji ko doi तीन चार oke oh tabuk acid nih iko acid rijong oke gulung jangan mai gulung kau acid man logi ma gulugo kayak ke ngomong chang nai so hobo brijak hobo acid rijak so nadi pia bang mani hanibi obro waira kebang mah ekdom baksa kai ko tam honai bikrang sogjai rok klai thibu ang mia phun hojen klai thibi man bro nokor kain thiyum klai thi thangoi so mane tam honai srai ko bla bro bikrang soge khurok hingke yang mai ta mai khanadi bahai modu dukan thangbai kai han kalai bai rani phai kya pura suke so jaga khai mari ka mama bang manai hai sekolah chang waisu lulu tao do sitra wa khena ro sini ya tan sitra mani ai re so toisa samung rok pai bai kya diboni hingke tabuk tei rok to bai kya rabar bo tei rok thumbai sung tabuk thangnai oro prasad chayani tamka para ker phujang tongbla
samurok tangi tangjak nogo samung tang tongon bagai so tabuk norong tlang tangano ker puja mani jagao mani Tripura Chaudhuri yong ta bang naro hindi so tangi tong tabuk boro tangi tang ker puja posa chanan so mo na di para pano icholing ta icholing pa hani bisa sarong kete usa kamu para view so monteng ta yang oke gede jaga bo mah biar para ni ai muy rok mai rok sabai phaikya tabuk ko baire matai rok ribekya horote bure nai punba hanbai mai rok sainaka ke borok samung tangai tongo honi bagai iko omo hingkai iko parani gate habjangnai keu mahaiba tini sini parao alka paran borok matai ribiasa so mai rok sabai phaikya obo tam komo omo ker pujak ma jaga bo tabukai musuk nanan phaijak sinani khetok pathor view mai rok ribo na chole eta to yang saka ko sini para hingke naimano nok khetok buri nok tong pura khetok yang kolok khethangjak bichon rok kathai musurok nabai phaikya ko omo ke sini para ni view obo tei tengki tongmani kaisa omo tabuk cholilia disturb wngthangkha tinin bagai aswngno hamjak kai naisokjak kai subscribe kai de hambai.